Ini hari mulai teduh, bro. Mulai sore, jadi agak enak.